بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 264-нчю гьадисге гелдик. Бу гьадис де бизге пайда бере. Етим деп айтгъан заманда, о янгыз сени уланынгдан къалгъан яшлар бола. Гьали кёбюсю адам, гьа, уланымдан къалгъан яшлар етим бар деп къарай. Амма ят, биз айтагъан бар чы, ят адам, къарама адамы да ёкъ етим яшлар бола чы. Олагъа къарайгъанлар аз бола. Шолай жамаатны агьлулары бир-бирине ят, ювукъ деп къарамай, шу гьадисге гёре амал этме герек бола. Гелейик гьадисге. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: كافل اليتيم له أو لغيره. Етимни сакълагъан адам, сюйсе оьзюнюки болсун, сюйсе оьзюнюки дегенде, оьзюню етими болуп боламы? Эй, оьзюню уланыны уланы, эркъардашыны уланы, ювукълары. Яда башгъаланы етими, хоншусунда, яда юртунда, яда бир мадрасада етимлени сакълайгъан мадраса бар, шогъар къол узатасан, англаймысан? أنا وهو كهاتين في الجنة. Мен де, шо адам да шулайбыз деп къайтарып риваят этип айта муна Малик бин Анас. Иман шагьадат гелтиреген бармакъ бар чы, шо бармакъны да, орта бармакъны да гёрсетди деп айта, муна шулайбыз деп. رواه مسلم وأحمد. Шо эки де бармакъ нечик ювукъ буса, шолай ювукъ болар деп айтгъан. Ай, женнетде дагъы уллу даража ёкъ Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа ювукъ болма йимик. Пайхаммарны даражасына ким чыгъып бола? Муна гьана, Пайхаммарны янында болуп боласан, даражагъа чыкъмасанг да. Сонг да бу гьадисден гьали етимни сакълама зувап деген заманда, о янгыз эргиши сакълама башгъа борч тюгюл. Етимни къатынгиши сакълап къоюп да бола. Биревлерден къалгъан етимни, бир акъчасы бар, пенсия алагъан уллу къатын. Ола, шу яшны мен уллу болгъунча мен оьсдюремен деп, боюнуна къатынгиши алып къоюп да бола. Уллу анасы алагъанда йимик гьалиги яшланы яшларын, яда эркъардашы, яда къызардашы. Булан 264-нчю гьадис битди. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.